Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, hama ndeheli rakarakazizano ka harumwa dakika 5 ngaridjo redjei, risa riwaswili hama ndeheli kawaida, riwaswili ye mwananyasi Ziegler kanga mumdjuwao. Sha wa imma ho usiku wa leo ngapvo mpango spécial ikao ndo raufanya sina Ziegler, karidjari tsahe ridjuwe ye Ziegler woyi mdru ndrini, hauka Ziegler woyi sawa na raisi, redo handza hambe uka yeni mdru hatsoheya ne ila biographie yahahe. Yenge inde mana rahadja ridje ridjuwe ila biographie ha luha ya shizungu, yaani nde histoire ya Ziegler, opvahanu yakaya, no pvahanu ikao ndo yadjiya pvanu leo. Bwana Ziegler, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana Ziegler, ridjo handza ha mwando upvehe salamu harumwa wanadamu ikao ngwaridunga opvanu, enge sa ila ridje ridje harumwa hadisi yahatru, hama kawaida. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يهد فلا هادي له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwezi watukufu, tsimrongozani hanyu ntsi piya opvahanu mliyo, rangu wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, wa Maore, na zentsi za ulemengu, ndo tsopveha mhono wa tanga usoni mwa ze famille za Alhadji Grand Notable Said Abudu, harumwa le djidji la Bangwa Kuni, ntsuduwaza tsena zuki wahe almarhumu na nde zuki wa Docteur Mtara Maesha, ikayao hafariki dunia tsena juzi wanu. E maranga yao yontsi piya, nganipveho mhono wa tanga usoni mwa ze famille zontsi piya. Nirudi nipvehe mhono wa tanga usoni mwa wafiliwa ho wadi wa coronavirus, no Wakomoro ntsi piya ni pvanu waliyo, Mnyezi Mungu awahifadhi, insha Allah, ne dunia kamili Mnyezi Mungu arihifadhi no wadi wa coronavirus. Naam, marhaba. Ha mwando bwana Ziegler, ridjo handza ridjuwe Ziegler woyi hazalwa ndahupvi, ani omdjini hawo rarandzi, wanadamu ikao kwatsumdjuwa Ziegler woyi. Ahsantum, jazakallahu fika, shukran. Mimi tsizalwa harumwa le djidji la Bweni ya Bambao, tsizalwa harumwa ye maternité ya Moroni, sha ohatru Bweni ya Bambao, mbaba hangu wa shintsini mwa Panga ya Mbadjini, badi omzalwa hangu tsilelesheha tsena harumwa omdji wa Ntsini mwa Panga. Naam. Bwana Ziegler, ngarihudjuwao uka aswili wanadamu wahudjuwao ha ila rangi ndjeu yahaho, ika Mnyezi Mungu ahupvayo, nda inu riko hamba ya shema. Ha pvili tsena ri Ziegler huremwa ni taabu zindji za irewe. Huyenshidje ze, ula, ridjo hamba uka ndo ulo wadi ikao ndo wakahurema, au ikao ngo nuwa taba hayinu, na ila rangi ndjeu ikao hupvalwayo, ikao we kufana nasi, huyenshidje ushababini haho harumwa ze mbwade izo zo mbili? Shukra. Kabla rani dja udjibu e maswala mayili wandjibu, ndo tsokaya nishukuriye nyi wandru wa ze média mwadja pvanu, surtout e Mwongozi FM. Hauka mi wona haku haku mi ufanya hazi na wiyo, leo wakauha uka badi ya mi ufanya hazi na wiyo, sha wadjuwa ni babuse. Yo shukran nkuu nde namna radjwandze matangazo yatru yakaye, rike harumwa matangazo ya udjulana, eshele maudu eka Mnyezi Mungu atsotamani shumbe shahe, sha wala watsuka udjuwe mdru, washinde wadjuwe omwando ne hazi yazifanya harumwa intsi. Naam. Mimi, alhamdulillah, tsizalwa, hozalwa hangu, tsidja ihe namna inu, tsidja pvo ntsi direct, hozalwa hangu tsizalwa harumwa, hama nde namna namwambiani El Maarouf, mdzadze hangu wambwa Mwanaisha Hadji, Bweni ya Bambao, baba hangu wa shintsini mwa Panga Mbadjini ikao haka ancien député, harumwa ze voti zapvira za Said Ali Kemal Shuma, warumishiha pvadzima, haka mrumishi tsena harumwa le djumba la mon père, ikao makati yanu hata pvahange iho, sha harumishiha tsena harumwa hazi zindji za shijeshi, harumwa yezi ya mwongozi Ali Swalihi Mtsashiwa, ye mengoni mwe ma garde corps wahuu, warumishiha entsi ya Ali Swalihi, mze wahangu Yusufa Mshinda, Ntsini mwa Panga Mbadjini. Haizo, owade unu, nazalwa nuwo, unu wade ikao uzalwa wandru piya wendji hao. Hauka mimi tsizalwa, fikiri uka inamna naeleziwa mbapvi, hauka tsika motro hakuyu, tsika mnanyile, na nyile mtutu, shimbadjini, nasongo mnanyile mtutu. Tsizalwa halinu, sha ozalwa hangu ntswamlo uka tsidja albinosi, he qualité inu, yo, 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 yo. Hozalwa hangu, alhamdulillah rabbil alamina, ngamdjo ke ntsi yahatru, karitsina ze ntsida za utraité wandru ma albinos, ngapvo ikao waheya buto, ngapvo ikao eka watsi harumwa ni mna mvua mtiti wa utabiha, ngapvo ikao eka harumwa ni djuwa, okwa ono, mbapvi yo, alhamdulillah rabbil alamin, ze ndrongoo zozo mbili, ndjahanizo. Sha tsizalwa he namna inu, he miracle ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, tsidjundru ka tsizalwe hali inu, ngami pvanu, tsiyesho harumwa masiwa hangu ya Ngazidja, hata ndje ndrohe, ndjahundrana na mushkili, wa heze mushkili nazirongoa pvo zo ndraru. Non. Ye ula irewe, aridjo hamba, handicapé, ridjo ka udwenda hapvo ntsi, ye, ani utambifu, ka undo wa uno ushabibini, harumwa ka le udjo ndo pvo ntsi, ne mabani hangu enda umindru. Uka ushababi waho pviridje? Mimi handani ndala wazee wahatru wakorongoa ukana, woinge na damu mbitsi. Ani tsika daba, lera nakauona wanama wahima wendao, pvangu nilo pvontsi nrambao, parce que hozalwa hangu, na mi ntsozalwa djumwa urambaya, pvontsi. Sha alhamdulillahi, ngamina mwananya wa mbaba hangu wandzani, ikao watsufanya wandzani hata urende ha unanya. Mwanama wambwa Ali Mbaye, wa Shintsini Mwapanga Mbadjini, mwanama wambwa Mohamed Mbaye, wa Shintsini Mwapanga, Mohamed apvange Paris. Wanama wao wakaufanya jitihadi, wakaunrenga, wende watsimbi mtsanga. Rangu saa 6 za tasi, ai saa 6 za mtsana, harumwa 10 heures ngondo watsimbi mtsanga ula ho Moni, Kongwa, Kayasi. Walitsimbi pvala hata, lipara harumwa mbusi harumwa 10 mètres, comme ça ule wahao. Wanirenge, wandjusa buruburu, wende wansiswa harumwa mtsanga ula, wane hantsi, wanifikizia o mtsanga ula hata unipara pvanu halini. Wanirantsi pvala wende zao, hata mpaka ndrongoo za 2 heures, 3 heures, warudi wadja wantowa, uka wende u docteur wa Kano, kapvadjaka u docteur wa saya. Mngu namrehemu koko hangu, mdzadze wa mbaba hangu, wambwa Mshekifi yangu mri, Mwenyezi Mungu namrehemu amlale pvahanu pvema, na inu Waislamu wontsi pia, hakaufanya jitihadi ndrongoo ndro pvahe, ngapvo yambwao Mamani, lo dalao ya Umani, spécial, mndru apiwa adja doremwa, ngapvo yambwao Fambumbu, ngapvo zindrongoo zila pia zikao préparewa niremwazo, noni oniheka mdjoshinda, nitsohondra mba ntshinda, nishinde, niwaswili, nyongohe, nende hama ndo wanama. Naam. Ye baada utambiha tsawe huka utulwa harumwa isima sha mtsanga, no udjo unyongohe. Ye hula mdjini, wala wa mashababi hama ndawe, kwadjaka udo hutambisha, shere we tsi bahi mkudu, kwadjaka udo hutambisha? Mwanama mtrangazadji, pvani hadisi nwata ngamuyambo pvanu. Naam. Sha mwesheleo elira nadja Farantsa pvanu, tsika tsifanya video ya uhusiana ne sujet inu, apvo si wandru ndo yona harumwa zendza za YouTube. Ninje. Basi, si, ngiyo harumwa YouTube. Basi ngapvo wendji ikao wamba ukana Ziegler ufanya nayi, wandru wambe vie yaho, ne maesha yaho, ne ndrini na djao. Na pvanu kwatsudjoka pvanu pvaha, zirailo atrendere mdungu dingoni. Ngiyo obligé uonese ila capacité yaho ne zindrongoo waziesho harumwa intsi. Rangu unono, rangu ye maesha, rangu msaada wa utowa harumwa intsi watsanga. Eshele maude kautsonda hata ubaye matso, hawe makati ndrongoo pvanu. Naam. Mndru abaye matso pvanu pvaha, sha ngapvo wa mwanama udjomba, ula ka mndru fulani, ula parukana hazi fulani, ula parufanya ndrongoo fulani. Apvo ngo mimi, lera nlo albinosi. Ani, mba ndrongoo ndzima ikao ushangaza ndo watoto. Watoto kawaniono, wakautrawa. Ewa. Nani kawaparwa mloka Ziegler tsuo, wakauzungwa pvanu weza shetswa. Ka mndru ngena mwana odahoni, ngutabisho mndru, ngena ndrongoo zindji zindji, ngutsonga na mumpare Ziegler. Naam. Ba, eka Ziegler hadja watoto ngwadjo daza. Ha? Haletsi lofanya mna ukomedi. Ila ndapvo ulo motro, ndapvo ulo mndru. Non, non, ila ndapvo toujours ulo motro, sha ngami handicapé ngamramba opvontsi. Naam. Halafu watoto eka mwandzo washangaze watsonga na mumpare Ziegler. Naam. Apvo Ziegler eka washomba watoto washomba Ziegler tsuo, apvo motro udaza. Sheka isani ono, apvo utsimba ngamasihi. Ewa. Ha? Ye utsimba ngamasihi uka, non, non, mndru mwe, umwe, umwe, ye ngudjo ngamiza mndru maesha, kweli bora mndru azungwe pvanu shenzi shetswa. Na tsena ale tsena eka mndru ono mndru mweu, ido ka miracle. Ewa. Harumwa midji hatru. Ido ka miracle iswa fuka bo, na mdje ba ula handuza nya fulani, waya ngwaona mndru ulo, mndru mkudu, ngwaona mndru mweu tsola, ngwaona djao, wamdjwambe hadisi. Apvo mzade yo suku iyo, ngapvo duka la mwandzani wangu, tsika udo ndapvo duka dju. Basi lera ndapvo duka dju, nenda nimlaulia pvala. Haina lera ngutsomwamba ukana, bo nitole shetwani ndje uyo yapvo djau, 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 djau. Bo nitole mwanadamu wo bawo vraiment swafi djau, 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 djau. Ah, mimi djau. Basi ngamhambiwa, hatsoka udjaza ye mwana. Hatsoza nda, aiwa, aiwa, nda miwa, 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 mweu, miwa, mweu, mweu, mweu. Hata ubuwe matso, eka djubuwe matso, mpaka hatsoka zo mwono yalini. Na pvo mimi ndjaparo. Sabu wo tsi nde mbaba kihidza. Non, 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 non. Tsi ndizo hata hata. Non, non. Yo hata ndjaka na fikira hama ndizo tsena, yo hata hata. Sha zila pia hindri, ila Mnyezi Mungu hakandza yadje yaonese ukaya, mndru kapva haramu na haramu, yatseha utsuzaya. Utsuzaya. Waelewa? Mndru kapva haramu na haramu, yatsesha utsuzaya. Halafu ila nde namna hadisi yakahudja. Halafu bo, tsizalwa, alhamdulillah rabbil alamina, ze famille, wafanye jitihadi yahao, rangu wantsi mwapanga, wanangalia, wanlele, wanonesa ze ndziya pia, namna bidi nienshi hata, ngendje, nihundre mbarikilwa ni Mungu wambwa Kafu, wa Shifumbuni Ngome. Kafu waniono tsilawa, namna nakawone situation iliyo harumwa entsi, ne maesha ka indrini na zila pia. Kafu waniono, hadja ntsini mwapanga, hakaudja tembeye. Halafu hakaudja tembeye, haono wandru ngwapvirao haninu, haono mndru ho msiruni, asubuhi, karumwa 5 heures, à 6 heures du matin. Ula ntsini mwapanga. Naam, naam, naam. Pvala ntsodjuwa usiku ula tsitawasali Mnyezi Mungu tsidunge ndziya, tsamba ngamwandzo nirohe mbapvi harumwa mdji unu. Haka mtsungo na ndrwendja magari, niwe tembeya, hana, uhano si, hana djau na djau, wanu ngwendo ndahu, pvala mi ntsudjuwa tamba pvanu. Sha ntsorenge ndziya, tsidjikadza ngamwendo. Tsende hata mahala mbao bwedjwe jihadi. Ipvala we ngwendo dje Pvala ngami pvwatsi ngamrambao. Ewa, ngotsoramba pvo, ntsha kutsina hiri. Ngamrambao, re mindru, re mihono, re ufike ngazifanya hazi pvontsi yapvo. Maskini. Halafu tsi nyungwa ngamwendo, ngamwendo la, wala wandru walaula ngwadjao, lera walaula djao, waone mba hindru wairambao pvontsi. Wazale gari bo Kafu hakawone mndru aparwa na nyamba na mdje ba, ngapvo mndru tso iri mona upvanu, ne mndru esi du mona ntsini mwapanga hula. Na pvala la ndru akada msafara, hadja zungu enkuni zahao wa, ule na ndru pvabalwa siza Fumbuni. Sha pvo yaniona, haziya, le gari. Hambiwa na nyokara kana msi pvontsi. Na pvala ngapvo mvua na mi ngami pvontsi ngamrambao nehenda. Wasi pvontsi, wanangalia pvala, lera wanangalia, wanlaulia, wanusa savanga, unono. Wandrenge pvala direct wantru garini. Wamba ngari mhibe. Emdzima amba, dje, amba wi ngari mhibao. Kafu amba, mwana wandru karina fungwa, kamratsira mredjezo wa mdjini hao, ba nono, nari mhibe. Wanaibi pvala ndo ndizo, watsu hafanya mandru hibao mna nkuhu. Wanipvala direct pvala, ntsini mwa, wanipvala direct Fumbuni. Ndetsi yantswa Fumbuni, tsi shanjiwe mba ize ngo na kanavaya, tsi nikwa ngozi ndo adjina, pvaka mdzadze yapvo, Mnyezi Mungu na mrehemu bafu, wamba Mashalo, hanrenge, habaki nami pvala, nifanya mwana hahe, nangalia, hapara wandru pia, hapara na mwana maka, mwana mau wapvanga msikiti wa uka kartsi, siasa ndzima, sha toujours mwelewa ze fikira zahe, mwana mau wamba Abdillahi Maulana, Abdillahi Maulana wo nde directeur muhuu wahe Radio Sud. Hadja nipara pvala, na mwana mau wamba Mesmer Maarouf, ikao nge hunu Farantsa pvayo, ikao hunu Marseille. Wanipara, wadja wanirenge, wende wanorienté, wantra harumwa radio yahao, wadisonusa ma question, uka nge bidi udjulize, ntsini mwapanga, uka kudjatrawa, pvanu urengwa, ngawe Fumbuni, djau djau. Wamba zinu ngo zila pia. Lera wazamba pvala, wafanya zendri ni zila, tsi rongowe communiqué. Elera nda ila uyo, ola Abdillahi Maulana. Haparo mdji wa Fumbuni pvala haraka haraka, immédiat. Harumwa radio hambwa Radio Sud. Amba haini mwana ulo hunu Mfumbuni, ikao ye Muislamu yo udjo urenda zema, na mdje bari djiliwani mwananyasi tso iri mrende zema. Apvo lazima rambe hadisi inu tarehi inu nguna ubarikile wadja pvanu rambe tarehi inu. Eshele maudu bambwa mriba emba indru alisha mndru kaibi hasana. Abdillahi Maulana, haparo wananya washemeza na Mesmeri no wasaya wahe radio, na wasaya wambwa Masudi Libasi, wo professeur, waparo wandru haraka haraka na mdje bari djilwani mwana tsoyi ridje rimsaidie. Riparo wadja pvala, wandru wala wadja, ola ngutso bala rali 100, ola bala 200, ola bala 2000, ola bala rali 1000, mapesa la hata yadja undjiliwa, mwisa timiza harumwa 1000, hau 1200 wa shay'un. Mashallah. Ziprépariwa pvala, zitulwa harumwa enveloppe, enveloppe ile balwa, amlo ka enveloppe inu yaho. Tsirenge ila enveloppe, tsinika ola mwanama yadja yakadjiburilwa hata ni waswili wamba Kafu, tsimnika enveloppe ila. Tsamba inu yaho. Anambia amba, "Ah, intsi yahangu, inu hufanyiliwa upvolwa wewe." Hamba nono, renga. Basi, lera ila tsirenge ila enveloppe, tsizingara, alhamdulillah rabbil alamina, wadja namba kapvana pvaha, kuna kawanda ntsini mwapanga, ngobaki hunu Fumbuni. Tsamba za bari, amba no, ngobaki hunu, ngosoma hunu. Samahani, ye kabla ya izo, ka leo baada wahurenge. Ula ndo suku la uwo uwo. Kabla ya hula mdjini. Uka usoma shioni? Oui, shioni, ntsini mwapanga tsisomo shioni, tsisomisiwa na fundi wangu ikao makati yanu ngodjihundro La Réunion, yo Malamba ole Port, Fundi wangu wamba Mohamed Msashiwa, hansomesa, tsisomo na harumwa shiyo sha fundi wangu ikao nde muhafidh al-Qur'ani mhuu ulo hunu Marseille apvaha, wamba Ustadhi Zakaria, wo mu mtsini mapanga tsena, kaya nde, eka mwisha Qur'ani isomwao hunu Farantsa, ilawa harumwa Mbadjini, wanu tsoka shuka Ustadhi Zakaria nde asome Qur'ani yo. Hansomesa tsena, tsisomeswa pvo na fundi wamba Mohamed, wao pia wansomesa, tsisoma alhamdulillah, harumwa le djidji la mtsini mapanga, tsisome shizungu, shizungu tsika usomesiwa. Ngapvo kalima yapvo, ikao kwa Komori ohandzo hamba uka irewe kasomo. Ye wewe, ohani kwadjafanya izo, wahutashiyo, ni Non, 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 zila ndrabo, zila ndrabo. Irewe uka kasomo, nde namna ohao wamrenga, ni namna wamfanyilia. Naam. Sha mimi tsika ntsini mapanga, babangu Yusufa Mshinda, wo mdru ikao warumishiha harumwa ze daula. Naam. Tsiwambia ndro karumishiwa harumwa ezi ya Mwongozi Ali Swalihi Mtsashiwa. Aka yo nde dati nazalwa, tsizalwa elira he ezi ya Mwongozi Ali Swalihi Mtsashiwa, nile dzaha la Singani. Basi, mbaba hangu mwinyi undzaya, na koko hangu wamba Mshe Kifi, ya Mngu namrehemu bahafu, sha wantia shioni. Tsika harumwa ezi yo izo tsisomo. Lera nsoma o shioni. Sha mbaba hangu tsena ridana mba uka no, ngebidi wende likoli tsena wende wasome. Ba ngono mimi apvapvo nasoma, ngamrongozwe Mbadjini, ngamrongozwe Ngazidja. Tsende tsitulwa shioni, harumwa likoli, tsisomesiwa ni fundi wangu wamba Botros, wo nge hunu Farantsa, wamba Ali Mshangama, sha Nasiru na kwamba Botros. Naam. Wo mu mtsini mapanga, hansomesa. Ngamina na mwanama, kayao hansomesa tsena, ikao tsisikiti ha juzi, wana tsupare bahati, na karumwe mashuhuli yahe, uka kaenda dahoni juzi, shemana na tswenda hindri, nde maesha madziro ikao risa ritulwa harumwa listi mwishi hata ngapvo mdjinga tsola ya ritria harumwa listi, udunga bari ngasi wandru 25 karina enda Komori. Mdjinga tsola, sha ntsi mpaka rongole dzina la. Ama mbo sende udjo midji hatru pvanu lalao. Bon, tsi, fundi wangu wamba Mandjela. Sha Nasiru na kwamba le café. Wo nde kina tsena, ngapvo Mandjela, ngapvo le café. Wo pia wansomo. Tsisomo likoli. Urida classe ndri? Mimi normalement tsifanya troisième ntsini mapanga. Ewa. Tsifanya troisième ntsini mapanga. Naam. We, tsisomo ntsini mapanga. Naam. Tsisomo. Ye ba, naam, apvo waswili hata troisième, udja huronesa yapvo ka huhibwa. Tsihibwa. Huhibwa hwenda Fumbuni. Fumbuni. Ye makati yayo hukana takribani maha mingapvi halila? Normalement, ola wahangu ntsini mapanga hwenda Fumbuni, apvo mdjomba tsikana maha 26, au maha 25. Naam, naam. Maha 26, maha 25. Naam. Tsilawa apvo tsende ntsini mapanga, tsende tsibaki ntsini mapanga, tsifanya hazi zangu ntsini Fumbuni. Fumbuni ula pvo naenda tsena sha kwadjanirantsi. Naam. Aka pvo nenda Fumbuni nafanyilwa zila, tsitilwa harumwa radio, na pvala Ngazidja tsena tsika hanime. Aka lera nadja nahibwa nenda Fumbuni, tsende tsibaki Fumbuni harumwa Radio Sud, tsifanya hazi ula hata idja ngapvo mze wahangu, waziri mzamani, Omar Tamu, Mnyezi Mngu nambariki ya mwensi, na mwe, inshallah. Omar Tamu hadja niono ho msirini ngamswali. Ula Fumbuni. Naam. Msiri wambao ndo pvo Fukuni. Ngami ho msirini ngamswali. Omar Tamu hadja pvala, mabwana Said Hassan, Said Hashimu, Mnyezi Mngu namtukuze, mwensi na mwatahali kamwe pvendze, na Shadhili Abubakar, wandjia pvala ngwaswaliu, waniono. Lera waniono, watsongo unongoniana, mze Said Hassan ngutsonongona. Ayi, ya ula mndru hindri mndru ola. Na pvale lera ila Said Hassan toujours nge dhwamana wa daula. Eka ula tsi ndo ambassadeur, ula ndo ministre des Affaires étrangères. Mndru ka dhwamana wa daula lera ila. Pvahe ola Omar Tamu, amwamba uka bo Said Hassan, ola mwana hatru mu mtsini mapanga, yarondolwa, yabalwa udja hunu. Amba harondolwa, amba ola kafu hatsola misuruni iyo ngudjo, haparise mwanadamu wo misuruni ya ntsi mapanga na nyuma milima, hamrondo wambala udja pvala. Amba, nge pvala yetso ramba apvo ntsi hali ila kapvatsi mwaye, amba kapvatsi. Pvahe sela Said Hassan ambe ngamfanyao, Omar Tamu amba, yo, c'est bon, ngamdjo renge dhwamana hangu. Omar Tamu elera nde mana namba pvanu e daula inu, e daula mwando ika ndjema. Mndru atsambe ndrabo ba pvanu ngapvo daula yaka ndjema. Mndru imbamba mndru alisha mndru kaibia sana. Pvanu ngapvo daula yaka usikini yesirewe. Basi Omar Tamu lera ya Said Hassan yamdjibu hali ila. Omar Tamu amba no, tsikena hata souci. E mwana ula ngamdjo ufanyila ze ndzia. Omar Tamu hadja, hampara kafu, hamuzisa ukaye, mwana ule ulala ndahu. Amba ye ulala hula Mashalo. Amba basi maudu wo trasa mdjo pveha le gari lahangu, e shofera hangu amba Menari, Mvuvuni, ngudjo enda amrenge. Pvo trasi, ngamwisho mdzadze hangu Mashalo hanipara namba uka djuha bo mwana hangu. Tsambe Salimina amba djuha. Tsidjuwa pvala tsiyele, tsiswaki, hanifanya mba tsayi pvala tsinu, hanambia pvanu e shofera wa waziri Omar Tamu, hakaudja hurenge, tsambe ngarudo ndamba mna mtro garini. Tsitrilwa garini pvala direct, tsibaliwa, tsidja Moroni. Ula ndo usiku nakaudja Moroni handani. Lera nadja Moroni, Omar Tamu hanrenga ntro biro yahe, haparo wa Komori, madhwamana wahe, rangu directeur de cabinet, rangu secrétaire, de biro kamili yahe, yo wizara. Hamba kana mdje, ba ngapvo zadjiri. Ngapvo mwana tso yenda latswa ntsini mwa panga. Au rambe wayimu ntsini mwa panga, shenda latsiwa yo. Katsufalwa ndrongo, katsidjao, tso yakaudjenda ho misironi, mwana hangu kafu hamrondowa. Hamba la udja Fumbuni, tsami tsikaudja pvanu. Omar Tamu hadja pvala direct hanirenge, hanibaliya rende El Maarouf. Lera randjia El Maarouf pvala. Ngapvo centre de appareillage yambwao kiné. Ya ufanya ndrongo za ma handicapés hula Komori. Handjia hula hapare ma responsable, kwata ngapvo mdzima. Mdjankanyo wa Mbadjini, nge hunu Farantsa mbwa major, hakaya pvo, mbwa Swalihi, hamwamba uka ngamwandzo tout de suite immédiat. Ye handicapé wo mumfanyile poussette yapvo. Halafu la major Swalihi na Muhamadi Habudu wa Shisada ya Washili, wamba, bo waziri. Eyo tsudja uridjilani nuka we waziri rifanye poussette tout de suite, zo zila ndanga zendonda. Hamba tsimwambiyani. Kamtsudjo ka mi waziri, déjà nyi mwenye mwamba nyi mi waziri. Namfanye poussette la handicapé uwo. Mwade uwo. Sa ila mba basi, hamba nono kapvatsi basi. Ngamdjofanye devis, namfanye devis mnike tout de suite. E devis ifanyiwa, le poussette lila ngalitsahwao 120,000. Le poussette lilo hotsofanyiwa, 120,000. 1200 euros. Ola waziri, hamba kapvatsi tabu ngami tayari. Namlifanye. Neka ngamwandzo ola ukana ndapvandjo msinyane sheki. Hafatowe mapesa pvala, wanika, wafanya zendrini, le Komori ndrongo za sheki tsi ndiyo. Hawanike mapesa direct. Urende zatru. Hamba pvwa nkazolera, hamba kana udjwa tolwa pvanu, ba ngarandzo rifanye mesure ya ile poussette lahe. Hamba basi pvwani muhontsi pvanu, ngamdjo rume shofera hangu, ngamdjo dja mnike shahula djo la midi, mumfanye ze ndrongo zahe pia. Omar Tamu hayi hantsi pvala, le poussette lila lidja lifanyiwa. Na pvala kabla ya zila tsena, mtrangazadji, bamba leo ngwandzo djuwe grafi yangu pia. Kabla ya zila ntsini mwa panga, sha pvala ngapvo mndru wambwa Jean Mradabi. Mwenyezi Mungu namrehemu, amlaze pvahanu pvema. Ngapvo Omar Kassim, wadja ntsini mwa panga. Ila ndapvo epare ya ntsini mwa panga itrilwao ni Djuhari. Basi Jean Mradabi lera hadja ntsini mwa panga niona upvo ntrene, na urambaya, na utrendini, hashemeza. Hambiye shofera ahe wamba Bayari. Hamwambiya amba ndjaelewa, e moto larende. Hamba ola nde hela, ola tsozalwa handicapé nde helila, itso ramba pvontsi. Hamba no, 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 no. Nge pvala katsina wandru wamwangaliya, hamwambiya amba no, ola ngena wandru, ola mwana wa Yusufa Mshinda, garde corps, wali swali. Hamba indrongo tsi ndiyo. Mwana ola ifo ndje nimwangaliye. Ndo nizo kweli yuma Jean Mradabi, hafanya contrat pvala, hadja haniono, haono ze famille zatru za ntsini mwa panga, hadiside nao, haina mwezi ngubaliyo katikati. Hafanya course, ikuteo pvanu pvwa 600, 700 euros. Makati yao. Hafanye course ila, bale zindru zila, dja za katikati, bala hadja ntsini mwa panga, ngamwandzo nimwone mwana wa ulo hunu, wa Mshinda, wa Yusufa Mshinda. Hadja pvala yantsi zindru zila, ze nguo, zishahula, le dziwa, zintsohole, zindru pia, hadja zihantsi. Hakauhendeza, ho ndo la Omar Tamu, ayi ndo la Jean Mradabi, kabla rani djala ntsini mwa panga. Jean Mradabi hafanya zazi zila nde na Omar Kassim hula hata, Omar Kassim kedja djukira dje ntsini mwa panga, raidja zungo pvanu Zigle Radio. Jean Mradabi nde halila, wakadhalika. Pvanu leo zembi zinu rambao, nambao Fakri. Pvala Fakri nge bidi yaelewe ukana, pvala mimi ngamrehemu mbaba ho pvanu yalala. Eka leo tsi mde ya Fakri, sababu Fakri ngorendo na ize ndrongo ufanya oharumwa ezi ya Azali, sha izo karitsundja manetsi politiki, karitsundja harumwa politiki, sha pvala tsuka pvala ngamde o Fakri mwili, ngamde o twabiya mbi zirende hao. Sha pvala zindjema mbaba he yanirenda zo mze Mradabi, Mahamudu Mradabi, zila ngadjoka tarehi na mamdjo zipvalondo kaburini, nitusha doka alhamdulillah, Jean Mradabi, hanandza mengoni mwa wandru wakandze Komori. Tsidja tsibaki. Tsilawa Omar Tamu ndizo, hadja nifanya le poussette la pvahe, ngami Moroni pvala, toujours ngamwendo ha Jean Mradabi, Jean Mradabi hadja mbiloka. Ewa, ye pvala, makati yala pvo wasiswa Moroni. Wandru wafanya le poussette, hutsobaki Moroni, kudja heya. Ah, no, pvala mdo ngani, ngapvo siku, Omar Tamu propose uka leo ngodjo lala Moroni. Yena nyumba ya sirikali logement, tsika ulala hula. Ngapvo siku yo propose ukana pvanu leo mamaho, ayo wadzadze waho ngwandzo wahuone, uka kana ngena wandru washe waili. Tsudjuwa ka pvahara ntsi mdzima, tsudjuwa sha kana waili. Ye wambia ukana pvanu leo wanashe waho, Warda, na Siti, na Farda, ngwandzo wahuone. Na mwana wambwa Belmondo. Kwa pvao pia ngwahuono wendji. Eka ngwandzo wanione, apvo Marta mwe wambia ukana, yo wambia ukana, wananyaho ngwandzo wahuone leo wanashe waho na wananyaho, apvo nge obligé ubali wende Fumbuni. Apvo mwenda Fumbuni. Ngamina na mwanama, kaya wo nde mwenye we Voyage Falihi. Waka directeur général wa Voyage Falihi. Wambwa Hashim Said Bakar. Wao pia wa Fumbuni, waka unihishimu, na huntukuza, na unandza, na utini Hashime, Hashimu kedjadjo kiri yanwe kafe. Kafe, kafe, kafe. Hashimu wa Said Bakar kadjadjo inwa, rahedja usoke Ziegler ngenda hupvi. Na pvala ngudjo Moroni hafanya hazi rangu 4 heures du matin hata 4 heures à 5 heures yadjiyo. Hadja Fumbuni. Sha kadjadjo ndjo msirini, wala kadjadjo lamba hindru eka kadjaniona. Nane kadjo msirini kadjaniona, ya utrafiki. Ngammono hama huzalwa ni midji mili, huzalwa Bweni, hulelesheha Ntsini mwa Panga. Ntsini mwa Panga. Sha amma, ngammono hama ngawe na mahaba mendji na Fumbuni, izinu zidjendi, ndapvo wandru wahurenda zema hau. D'accord, mana hindru nilo na mahaba na Fumbuni. Naam. Pvanu pvatsina mdja Fumbuni, ndjadjo katsi hondro pvanu leo. Ah, d'accord. Yo nde kweli. Rangu Hashim Said Bakar, rangu Omar Tam, rangu Fukafu, wao enge pvatsinao, enge tsi ndao, ndjadjo ka ngami pvanu hata tswaswili pvanu. Hauka tsi wamba uka Kafu nde yanrondowa, lera nadjila tsaiho, yakaunibaliya nipvehe Fumbuni, lera nenda Fumbuni, sha wala wa Fumbuni, wadjuha ra mtiti, ra mhuu, ra mrunduhazi, ra motro, wanirenge ngamina hata mzade, ulo Farantsa pvanu, wambwa Halima, wo mdzadze wambwa Mwangaza. Basi Halima uwo, uweka niyo adofanya mabala mi nde mna mwana hahe ya mzaya ho marumboni hahe. Ko hahe zamba pvo harumwa ni ngade Komori, ni ngade Komori. Basi wewe ufanya mabala, ule mwana ya mzaya mtru marumboni hapvange Farantsa pvanu. Mashallah. Ha? O siku ya mi leo katsi dja Farantsa pvanu, halili matsozi hata havubama mpaka pompier nde yakamba nando lapitali. Halima wo, yo kayi ho Castellan. Halafu hashangaya ukatsi fude, mwana wadja pvanu ndjaparwa mimi rangu, pvo nadja Farantsa pvanu, hasikitihe roho. Naam. Wo ndo la Halima. Basi. Ye kabuli ya Ziegler, ya uka ridjuwe Ziegler apvaha inu hele djila hahe, uka yo djempoze heni mahala. Hukana mno vantara oyi randzu hozo la haho, au pvanu inu huluka ya hwenda hudjiliya, baada bese hwenda iko, hwende, samahani, hwende Fumbuni, baada wo mdji wa kimu wa mabedja, heni mndru ye udjuwa urale le kiyo heli yandzao, hau zinu huzolwa nizo. Bo nduza, mimi hozalwa hangu. Ntsondro ka mbaba hangu, yetsi mndru, yetsi mlala tsi mrenga. Naam. Mbaba hangu ya ndjuhu tsena. Mnyezi Mungu na mrehemu amlaze pvema, ye hwambwa Mshinda Mvuna. Naam. Wo tsi mlala tsi mrenga uka wo hata pvakazwa dzina harumwa Ngazidja, adwambwa ola Mshinda, ola Mshinda kashindiha. Mvuna, Mvuna, Mvuna hindru. Yo nde namna nadwambilwa, tsi mwapanga. Naam. Halafu ola mbaba hangu, eka hadja oha koko hangu mshekifiya, hakantsi pvale unipara na ndo kandzo, tsende, kantsi pvanu. Kantsi pvala habuwe mna, habuwa le bundi, hatowe mna ntsodjo ya mbaliya. Koko ngwambo haye kutsuni amba aha, waitsi mbele mwana hangu Ziegler, na mumike mwana hangu, emdjuhu wangu. Hadja pvala tsinikiwa. Lera nanikiwa pvala tsibuwa, tsirenge mna ntsodjo arda namba karau tsile, itsharangu. Amhambo kana inu, inu hambwa ntsodjo. Na ntsodjo inu, yola djumwa mbe. Izo nandzo nuhambiye, ngandzo uke mdjuwa wandru, sha utsike mdjulwa na wandru, ngandzo udjuwe wandru wewe. Na ehe, na lera udjuwa enda tanga riswali, undjo msirini pvala riswali, msiri wambwao Mihambani. Wo ndo msiri ko uswaliya, nda mna mdji wahangu, na mbaba yahangu. Basi eka uswali msiri wa Mihambani unu, mndru ndo miya Mungu he Mnyezi Mungu he. Mnyezi Mungu nanirende fukara la mali, sha Mnyezi Mungu nanirende tajiri wahe duniya. Ha? Naam. Yo hata mi tsimwono mbaba yahangu. Mbaba yahangu eka haswali, Mshinda Mvuna, Mngu na mrehemu, hata hadjo swali pvala, nde natsombwa Kasima Mvuna, wa Shinkurani ya Sima, basi hata hadjo swali pvala, otsomba, alhamdulillah, Mnyezi Mungu, Mungu rirende mafukara wa mali, urirende matajiri wa duniya. Pvangu tsirenge le djimbo la tsizingara pvangu. Hayini lera renda pvala raswali, surtout la subuhi. Amina mze wangu wambwa Mahmoud Abdullah, wo nde ulo kadhwi ya pvaha harumwa Mbadjini. Basi eka ngupveho kuntu wa subuhi. Pvangu mi tsodo tahizi baraka za Mungu. Mnyezi Mungu nanirende fukara wa mali. Mnyezi Mungu nanirende tajiri wa duniya. Ze ndrongo zila, nda ila rambilwa ka ud'uni astajib lakum. Na mnime ngamdjo mkubaliyani. Basi ndo ndizo, Mnyezi Mungu kadjanipva mali, kadjanirenda tajiri hama nde matajiri, sha hanirende tajiri wahe dunia. Kapvatsi mndru utsundjuwa. Ezo hindri, daula mdji wa Fumbuni, no wambo kana ngamtsongorongoa mdji wa Fumbuni haku haku. Ha? Haku mdji wa Fumbuni, rangu Hashim Said Bakari, rangu Umar Tamu, rangu Kafu, wandjusa, Hashim Said Bakari, wandjusa waniheza. Pvangu pvahe, wanihezo mlingoni, tsirwaro mlingo tsiheya. Yaani, izo nakandza nambe, oka pvanu, tsikandza niuzise, wakati waka hula ntsini mwa panga, o shababini haho, huka namnadje, huka wa urakiyo, huka heli pvahanu udjulwa, huka Ziegler tsuonge yapvo. Allahu Jalil. Hauka pvo naka ntsini mwa panga, tsikana ze activités zahangu no watoto wa mdjini. Naam. Ba hata ngo mabani hangu apvaha walolwa, walo na wana, wazaya, walo hunu wadjuhu. O mabani hangu. Razalwa Mahamdini. Naam. Ngapvwalo hunu, ngapvwalo Komori. Naam. Basi, katsende, mimi hale tsika comédie ndo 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 mbaba. Naam. Pvanu ndrongo nyotsi ya leo. Ngami pvontsi yapvo ngamrambao na hidza, na mbenye na mvua, sha pvala tsirenge kopwa, tsitra mawe, tsikazi halinu, tsifanya mikiro, amtsongotowa journal. Washilizi watukufu wahe radio, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wakazi wa ntsini mwa panga ndo kaya, e raisi wahe daula, Said Mohamed Djauhari, Djau Djau, tsitowa journal. Pvahe wala wa ntsini mwa panga pvao, wandjusa wandrwawa. Uka pvanu risa ngasina journaliste hunu mdjini, ngasina mtrangazadji, na pvala hata mi ntsuroha, ntsuna mbaba hanu. Sha mtsungo fanya philosophie tu tsipveha. Pvahe wa ntsini mwa panga wandrenge wanipvaha radio. Yaani wo uka urema mahatso, kapvala mbiso lange mna. Ahe, wandji ngwambo mbo baada nge rewe shardi nge daba tsena. Ahe, wasa ngwambo ya latsa, wasa, wazee wahangu ngwambo, na mumre ntsiba unu wahai wa Mungu. Au kapvane ni haba, nge tsungo ndo kazila kweli, renda rirengo wana pili, ritwa rimwe radio ribulia, ngatsungo ndo kazila ndrongo Ziegler yakauzamba. Zila ndizo wizo, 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 nda zila wizo. Wandru wazisha radio. Naye zila zambwa ho radio. Na trende na zamba hele kapukalla. Basi immédiat ngatsungo ndo kadelera ila wiyo, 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 ze ndrongo zila kweli ngazambwa harumwa Radio Komori. Elera pvaka Radio Komori. Sha tsi ndapvaha. Wacha wa muso suala tsilo ngodjo samihi bailo, tsishiya hadisi ukari huparo roha Fumbuni, harumwa linu ndrabo shariyo nda linu igari la puseti laho zirewe. Huhende, randzi Fumbuni hata Moroni, hadisi yo kweli? Swahiya mkamdjani, swahiya. Swahiya. Sha pvala kudja wa ina timizi, utsopveza mdru harumwa ipuseti. Ziya ba mdru hambia, tsa mkamdjani. Tsila pvala, basi lera nalawa nadja ntsini mwa panga na waswili ho mdjini Moroni Maluka. Ngapvo mze wamba ndo wana wa Ismaila Jakubu, wa Wahindi. Naam. Wao nde matajiri wahuu wahe Komori, kapvatsi mndru tsuwadjuwa. Basi wao ndo warudi wadja wanrenga mara pvili, wenda wana lonje, wanika nyumba hula Mde. Eka ulawa hunu haduke Club des Amis, ngo wendo entre ya Mde na Moro na Vuvuni. Basi Wahindi wao wakana nyumba hula. Tsende tsinikwa nyumba hula, tse hantsi wa tsena, angala wao Wahindi. Wao ndo wanu hezi ndege ne hine hire djona he. Sha wanirenge tsena wanipvahara. Ila ndala mahaba na ula watwanya na zila duwa mba yangu amba mndru tsodo zimia. Naam. Tsidja tsila tswashi, zo kweli. Tsiparo lawa, tsipvala puseti, rangu Fumbuni, riswali ya asubuhi, otasi, lera raswali ya asubuhi pvala. Tsendo dahoni, tsinumba chai, mdzadze hangu mdrumshe wa Omar Tamu amba Mawarida, ha préparé mba chai pvala, tsinu, tsilawa, hanamba ukaye ngono daho, tsamba ngamsopvondzi pvanu nivumwe mbapvi, hamba, ekutsulinda mbaba haho, tsabu tsishamba mbaba hamba leo ndjo kandza ubale mwende Moroni, bari homwenda iho, tsamba, non, c'est bon, mwambe mbaba uka leo ngambaki hunu. Na pvala zila ndrabo, pvala mdru kanda Moroni. Basi, tsimi pvala tsi préparé le puseti la bundu zangu tsilibala rangu Fumbuni. Na ila mndru ndo tsitsa, nini ila manuveli. Na mwono. Ngilo na pine ndzima usoni, na mbili ho dingoni. Naam. Tsikantsi pvala tsiremele karavati lahangu mze wangu Omar Tamu yanika. Akala nde mndru akausumisa uta karavati handani. Ewa. Omar Tamu. Naam. Tsitre karavati lapvo mze tsirenge ndziya. Direct tsipvala puseti la tsipviri, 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 tsenda hata mdji wambwao Dzahadjula Mbadjini. Ikao iho ngamina fami tsena ya mama hangu iho. Hauka ngapvo mdzadze iho, wo mdzadze mdzima, mbaba mdzima nde na mama hangu. Nge Dzahadjula Mbadjini hapvo. Tsipviri, wala kwatsundjuwa. Tsifile pvala, tsende fundi ye shambwani, tsizunguza mindradu, makorani, tsidjinda hupva hata tsidjihundru Singani. Pvala ila ntata ntsudjo pvahanu. Sha ya ntsodunge midja mtsongo nda ledja likola. Bo mze tsindjia Moroni, tsindjia Moroni, ila 1h45. Randzi 6 heures za tase. 1h45. Tsindjia Moroni. Naam. Emihono ikayivu hata emadjandza utsotitse shumashila. Itsi fenko. Aha. Tsi ho, bo, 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 sha ngodjuo ka mi l'habitude baada mramba ogontsi, wala, ndjaka udjo himata hata, ama mi l'habitude la ntsi fatigué uka wala, ngami hindrini. Tsende Moroni, tsibaki ula, tsilesela, tsitawakali Mungu, tsindjo biro ha mze wahangu Martam. Nirana ndja hula, hashangaya. Wezikile, iya ubala udja unundo. Eme ndaringi daho. Tsamba ntsudjua. Ah? Nge udjadje hunu. Tsamba, tsidja tu. Non, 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 nambiye, nambiye. Le gari lo kalidjadjo pvira harumwa ye Nissan. Mana le rayo akana Nissan ya bleu. Le gari lo kalidjadjo pvira harumwa ye Nissan. Tsamba, ba, sha ndja balia, ndja pasha garini. Tsibala le poussette lo, sala tsidjiledjeza nonono. Ana bakantsi ya. Tsikantsi pvala, nde pva parwa no wandru wa hazi o biro, pvana mwazungu e shaula harumwa restaurant pvaraka, na mwende pvala, Nasibu mwazungu e shaula mdjo mumike. Nde pvahulwa shaula pvala, dja tsini kwatsili, tsikantsi tranquille, bwasu mashaka pvala. Sa ilamba no, nambiye swafi mahadisi. Hanifwariya pvala tamba ngono. Ngamdjo hunika zwi kumetsa zinu. Tsonambiya tu, emndru hubala udja hunu. Sala tsi, seye tsamba ta, tsamba bole, ani bala udja hunu, tsibala le poussette lwa micha micha. Ambe nanga, bwe mihono rangali. Tsibwe mihono angali amba inna lillah. Woyangamia. Woyangamia, mwanangu, woyangamia. Pvale lera ila de akaunibali ya, yanipvehe lapitali. Ambe na mwende mwa mwangali mwana wa haraka, nari mwa sindano ya falwa ndina haraka haraka. Naam. Bwana Zikleri, ngaridjuao ka homruke irewe Komori yo, c'est pas facile. Yo, c'est pas facile, ani yo mengoni mwa ye zembwana ikao zirantsiwa ne madhwamana ya sirikali randzi makati yayo ahundra leo. Ye huye nshimbavi ula ila twabia ya hane zirewe Komori hula hatru, ikao heni irewe, yetsodjundra habali ya umshele, usiku wa djumwa, adondjo malukani. Ngapvo question walirongwa apvo, la ukana rangu e sirikali ya Komori kaipvendze, tsi de lilo ngandzo modifier. Hauka ngapvo ze sirikali za hadja, za Komori, zakandze zirewe. Mbapvi yo ndo kotsi na ukalia radhi. Pvanu, e twabia mbi yakaundjia pvaho kairewe katswandziwa. No. Yo de zinu yandisa rangu Ikililu, udja Azali. Sha mula pviyamini Djohar haka prezida wa daula. Basi Djohar lera haka prezida wa daula. Ezirewe za Komori rikaudofanya festival. Rikaundjo midjini rerema ze concert, rerema ze twarabu, resaidiye midji, reheya nosi ya midji hanyu itrilwa zikombe, ba hata ntsudjini ngome yaho pvala. Pvandjia ikombe hula ha grâce ya hangu. Ba she leo ngodjo ona mndru ahima towe zibwi, sha mi na mwanama mbwa Abdou Soulé, wa Shintsudjini, mi na mwanamshe wangu mbwa Fatima Djambaye, wa Shintsudjini, wandru wao mengoni mwa wandru walisaidia radja Ntsudjini, rafanya ntsabuho, wakaufa matidjina. Sha ngafikiri ukaya ila tsi ndo wakati wa Djohar, wakati wahe shama sha, no, ila avant, ze twarabu, sha mtsongwambia. Naam. Welewa? Sisi, mimi tsisaidie Ngazidja. Ba shika pva wanadamu kwatsuno na hindru, owendji. Ba shika pva wanadamu wendji, ngwanona o clochard, ngwanona o mndru wa pewu, sha mimi mengoni mwa wandru watsanga oharumwa e Komori. Hauka e Komori yahatru, nda mi na mshawasha. Ngaridjo ndjia harumwa le suala ilo, sha kairi udjibu le suala linu, basi ye sirikali. Naam. Mndru kamba ze sirikali pia. Ngandzo wambe sirikali bambu, sirikali fulani. Naam. Sha Djohar, e ma handicapés ya Komori waka ura mpira. Wakaenda pvondze Seychelles, Maurice, La Réunion, Madagascar, zentsi za ulemengu rikaenda. Harumwa sendera yafanya zentsi apvo. Basi we Komori, ya Mitsamihuli. Ye mkana mshahara, uka, heni irewe haka ulipvwa, heni mwezi. Apvo ngamdjo. Ngamdjo, utsinde na mdjo. Basi, Djohar, ema wanomba o Komori, ya Mitsamihuli, Apache, Étoile du Sud, des équipes zila. Waka udwenda pvondze, wenda Ngazidja harumwa o sendie we hidja, ne bombo ndjema wala ne Volca. Naam. Basi kapvatsi mndru aparo bala tamba ndo ndzamana udja Komori. Sha sisi ma handicapés kariroha, si ubala mida iri reredjei. Basi yo siku ila Djohar hafanya conseil, hambie mawaziri wayo kamba ngapvo zadjiri, e pvanu wanyongoha waroha kwadjaribela mba hindru, e zidoro zilo pvontsi ziramba yao, ndo waroha wenda waribala midai. Ze ndrongo izo, narihundre shawiri, ridjibwe ma handicapés wanu, bali nukafa. Mawaziri wayo amba raisi, eho amba winga mzambo tsena. Uka wala wanyongohe mindru wa timu kamili. Ngwarohao katsuna taribala mdai mdzima udja pvanu, Wanu zidoro mabana msho washa na Ziegler ngwaribalo kupu, na mida ya dhahabu na shaba udja pvanu. Djohar yele randa ilawe yo hasinyi décret. Haipveo harumwa ye daula. Hambiya ye waziri wahe mali. Nana PDG wamba Ali Bwana. Hawambiya uka immédiat. Nge bidi ye ma handicapés ya Komori wafanyilwa salaire. Hamba dje, hamba oui. Mi nde nahamba ndje zamba itswa shahura, mi nde raisi wahe daula. Tsena nazishaishiwa harumwa ze média. Uka ye ma handicapés ya Komori na wafanywa salaire. Hende pvale, hende apréparé kweli ye décret isinyiwa, ifanywa piya ihisa, e salaire ralinga. E salaire ngandja wadolipvwa 500. 50 euros. Haina mwezi. Djohar hasinyi décret ila, ezirewe zikaulipvwa. Sha rangu lera Djohar yalawa, e maraisi wandjiya, ngapvo raisi yandjiya pvala, hadja hashandji ila décret Djohar yasinya, haifanya nyindru djina amba ngaridjo do walipva pvasha karina kaudo walipva hena mwezi. Ewa. Ngaridjo do walipva hena mwezi wa raru. Hena mwezi wa raru, ngaridjo do walipva, no karina kauwalipva ila 50 euros. Ngaridjo ko do walipva 20 euros hena mwezi. Handicapé mdzima 20 euros. Hena mwezi wa raru. Ridja ridungu. Ranga la pvala ridja runduka ula mshahara, sha pvala ula PDG ulo pvala, wamba Ali Bwana, no wananya, no wandru wadunga. Wende hata warenge na wandru wahafa. Wandru walo makaburini. Watrilwa hena mndru ngutsonda tunguka mi mdzadze wangu akairewe. Mi mdzadze wangu handicapé, mi mbaba wangu djao. Wawatra pvala, wadorenge mapesa yala. Wala ma handicapés sisi, karidjaka hundra ula mshahara. Nderi hundru hata ushandjwa madzina, utrilwa madzina, ndo wandru djina. Mimi tsende tsinipvolwa mna carnet tsibala tsende hula trésor. Yana naenda pvala tsipara mndru mzadi pvale mndru mzadi ala mabomze. E numéro inu, ketsu existe. Inu ketsu bala le dzina laho. Inu nge balo mwanamme fulani, mndru fulani, mdjini fulani. Subhanallah. Ah bon? Ezi inu amba oui, nde namna iliyo. Zihadisi zila zende, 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 hata tsidja tsuze kapvatsi droit ya ushandji. Hamba ngandjo enda fanya mafuta sa tsina na zindru za sa ubale udji. Tsibala tsende, toujours kedja shandji. Tsidja tsidjuso mhono tsamba ba. Uwo ndo umezi na ufanya Komori, ndepvo sirikali ya Komori, radwenda rehima, pvo trésor ramba ngarandzo mapesa atru rilipvwa. Yende manongo naifanya. Sha kudja paro bala sha mimi, mi tsi mingoni mwa ezirewe, wadwenda wahima mba namnipve riali 10. Mi tsi mingoni mwa ezirewe, zadwenda zehima zevurudja ziriali 5, hena djumwa. Par contre, ngapvo ndrongo ndzima. Almarhumu Mahmoud Mradabi, Colonel Mahmoud Mradabi. Lera Djohar yadja fanya zinu, yadja djuwa ze tabuhithi zila zontsi piya. Marehemu Mradabi, Mwenyezi Mungu namlaze pvema na umati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama. Hadja hafanya enquête. Haono uka ye trésor ne daula ngwafanyao ndrongo ikao ngazitumbao mpaka. Pvahe ola Mradabi, kadjaka raisi, sha hatsorenga pvala Djohar yakaza. Hatsonambiye mndru mshahe uka ngamwandzo rangu leo, ohangu hunu Mbuweni, ngamwandzo hurendehe biro yahe ma handicapés. Mwandzo mdo walipva. Wala wandru wakapvo zise ngwalipvo dje, nawe tsi raisi, nawe tsi ministre, amba no. Ngamdjo do walipva. Ola Dja Mradabi hadja préparer mshahara, o mshahara ula baada ya Djohar hafanya 500, yaka udo fanya 60 euros. Haina mwezi. Ye para, ye vendredi yaho mwezi, yetso pare ma handicapés piya, hapara na chauffeur wahe, mndru hazi wamba Mhadju, washitsi djiba la pidjani la domba, tsi djiba ndaweni, ampara hadja pvala mwamba kahisabu ma handicapés walo pvondze yapvo. Wahisabu, shihisabu shitimu, hadja pvala balele senda mika, hafu préparer ze bahasha ne mndru pvala, ridjo djaribu bahasha ne mndru ngena 3000, 60 euros. Amba nambale mwenzani. Wondo la kaulomba kari ye mwidzi, hahibi lami, hahibi djao. Sho widzi wahe, hasaidiye mayatima, ne zirewe, no wandru watsuka udjishinda. Naam. Ha? Hawasaidie. Ama ngwe, rika udo lipvwa. Naam. Ni Mahamudu Mradabi, haka ulipvwa hahe, bahati zuna ukomo, haina djumwa tsena, haina djumwa, haka upréparer ntsohole, ireo, zindru, hazitra harumwa ndrini, hado tina ndru malahoni. Na riro harumwa le suala lahe zirewe, rindje mbapvi, ngapvo mda huka chanteur. Ani huka muhezadji. Ridjo andza ridjuwe hadisi heli yandisa hata wanda wata waka chanteur. Basi apvo kudjalawa harumwa, basi apvo kudjalawa harumwa zirewe. Ewa. Kamwandzo djo chanteur, apvo kudjalawa harumwa zirewe. Naam. Kabla mimi tsifanya hazi rangu, harumwa radio ambayo Multimedia kawa. Yo Ngazidja, e radio yo mraka hujere wali Abdul Bar Ali Barbira. Na Mohamed Radjaoula tsena hapviri mbapvi yapvo. Naam. Nana wanama wendji wapvira harumwa Multimedia Com, tsipviri yapvo tsifanya hazi. Multimedia Com lera yo, ikabala pvalio, pvanu Volovolo, harumwa jumba tsela tsidjomba Kartala, jumba ile jumba lolo ya. Tsidja tsilawa Multimediacom, tseni Radio Tropic FM. Radio Tropic FM inde ini ya Shihali wa Bakar Kasim. Ko pvaha hadjarengewa yo mateka ifanywa Radio Ngazidja. Naam. Tsidja tsirumishwa harumwa radio iyo, pvanda maha miraru. Ndami ne mwanama Mohamed Radja. Nana mwanama wasa wa Shihambu, ulo hunu Marseille, ndika pedja o Shihambu wambwa Monsieur le Maire. Ula rurumisha pvadzima harumwa radio ila. Rifanya hazi pvadzima ndro harumwa radio. Nge tsika udja nilawe, rende ratunge shama sha ma handicapés. Pvale lera la ritsoka ma handicapés tu baye, rudena re, jamrada biya rilipva mapesa rehila na ujinga na ndini, sha karidjaka na relation ya shama. Ridja ritungwe shama, lera ratungwe shama, shambwao groupe Shiwe. Emndru atunge groupe Shiwe, wo washimile mbeni ya Itsandraya, ya wambwa Prince Kaiva. Atungwe groupe Shiwe, Shawasha, ndami, mwanama wambwa Giscard, wa Shivuvuni ya Bambao, mwanama wambwa Ali Msaidie, wa Shitsandzeni, na mkazi konge hunu Farantsa, hadokala rinyosha pvadja ze hunu, ritungwe shama shila. Asi lera rashitunga, ritsoshikaza direct groupe Shiwe. E groupe Shiwe itungwa, mfungulie hadja ula Mombasa Itsandraya kwa pvange hunu tsena pvahe, na zile ola ulo Paris, na marehemu Kadhafi onyi madza Bambao, wamba no, nge bidi shama shinu rishi, Djuse. Shitwe pvondze. Ananu ma handicapés walo na mvundo ndrondro, na riwatowe pvondze watsitsoka utsu nde wengaza mpira bahi, wera mpira. Na rifanye système riwatowe pvondze wareme miziki. Dja ritolwa, randisore maze miziki, rifanya album ya handa. E titre wamba Trambao, tsiheza djimbo yapvo. Harumwa album iyo. Mi nde naheza le djimbo la Trambao lamba hari ya zenyu haka djalatsa. Tsiliheza. Ridja rilawa pvala direct, ndiso déplacer, en tout cas, karidja wera déplacer mda hule. Sha ri déplacer harumwa Komori kamili, harumwa Ngazidja kamili, emidji yahatru piya ritrilwa midjini, riremeze concert, zikombe zitrilwa, eni wandzo wafanye hata ikombe ho mrahani, wandzo wafanye mapvare, wandzo wafanye tere, ema handicapés rika urengwa nde rireme. Rangu Hambu, Mbadjini, Itsandraya, Mahame, piya rindjia. Rilawa pvala direct, ngapvo mwananyasi wambwa Jaremo. Jaremo Pizza, Maore ola. Hadja Ngazidja. Waka udja harumwa festival, iko ufanywa Komori. Festival de musique. Basi lera hadja, haonwe mndru, hauka lera yo vraiment swafi tsika comédie. Hauka mi uzina hata tsirenge mindru tsitwe ntsingoni. Tsilala ko tsitsi tsimba mdo fare ngapvo amba mi mlevi, ola ye ulewa, ola djau djau, ola tsidjindini, ola pvala, ola katsuzina upvendza, ola ulevi, na ila nde jazba ya miziki, waisa ya helo itswani. Tsizini pvala hata, tsidjaya ula Jaremo niono. Haparwa na nyaka pvale mabani ha Adinani, hapara Salim Ali Amiri, hamba no, ndjaelewa. Eula dje handicapé ula. Hamba, e utsona ula kudjaona ula yatsimbo mdo fari yarenga shetswa kaza pvontsi, ula Mshawasha. Hamba, yani hafilisha swafi ndola. Hamba, basi ula mba Ziegler. Pvala Ziegler ila ndja kazwa ntsini mwa panga. Ziegler ila tsika ukaziwao ni wala wa Fumbuni. Shile dzina laho swafi ndo? Said Yusuf. Ah, naam, naam. Sa ila tsilawa pvala direct, ridja randisore me miziki, Jaremo, hadja fanya contrat, uka mdjo dana hadisi ne sirikali ya Maore, bapvo ndo fanya ntsapvo Maore za journée culturelle, ngaridjo urenga udje Mayotte. Tsamba d'accord. Ndo wahadisi ula, Prince Kaiva haparwa, eleziwa uka namfanye ze répétition, ngapvo na mwananyasi wambwa Said Hassan, wa Shihahaya na pvana Mbwani, uka unu Marseille uri ma clavier. Hadja eleziwa hadisi, Said Hassan hamba ngami d'accord. Ngamna préparer ze ndrongoo izo. Ndo wa préparer pvala wadja ri, mbilo kana mwalimu afanye mafoto, ni utsina passeport, nafanye passeport. Ridja rifanye ze passeport, rifanye ze ndrongoo zatru piya. Ridja ripvahiziwa ridja Mayotte. Ridja rika ufanya miziki Mayotte. Rireme twarabu ndraru Mayotte. Basi ze twarabu izo zo ndraru ngapvo wendji, wenda lapitali watsovu bama ha crise. Waka uriona uka iwanu wandru waramba yao. Ha? Ndo wahima warema o clavier na urema miziki na uzina na hindrini. Wandru waka udo ramba ya. Tsidja tsiheza le djimbo la uka, masikini wo wanadamu, pvo pvalo wapotea wadjikazao, watso ufikiri mwiso wa dunia, watso uona midjuza ipvirao, pvo pvalo wanyongo wana wapvereha, pvalo waunguwe mindru na wendao, na waramba yao dja wana watiti, Izo pia ziumbwa ne Mwenyezi. Basi nena naheza le djumbo lila. Ngapvo hata e président wa Conseil Général ya Kelerayo, Inusa Bamana, ba haka harumwa e mahafali hatru, hatsovuba ma direct. Pake pompier nde yadja mrenga. Lo nde le djumbo lilo pvanu liheza. Na wazungu waka uvuba maswafi, wambo si waka udo traduire wa waeleziwa, wadjihundru wavuba ma. Ridja pvala rifanya ze ntsapvo zila, riredjeo masiwani, lera raredjeo masiwani, tsende toujours ndjaziya, ngamina ze activités, ngamtoa ze journal zahangu, ngami bweni ya baba opvala, mtsungo toa ze journal, zahe makapuka, o mabareni, tsende hata tsirumishiwa harumwa la douane ila. La douane ya Ngazidja ila. Naam. Tsikao la douane pvala. Kayiri rindjie baba harumwa na swala baze dakika sa zihondro, ngaridjo ziyo mpango tsi hale pvanu. Ritsuandza ridjuwe wadjau, swala kolongolo muhimu ngodjo nsamihi nihuziselo, sha hulivuriza mbapvi yapvo, uka wandru wo hamba haku ka Ziegler ye mlevi, hadisi yo kweli? Ngamdjo subutu niulapve amini ya djuzu mungo miraru. Nane kamba ndrenge mswahafu niuzingare nilapve amini, ngamdjo lapve amini. Tsi ndeze amini za sirikali ya Komori. Nde amini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Basi yenge tsidjo subutu nilapve amini ka mimi naparo renga kapuka hali nalizingara ko yadjomba hunwa. Sha mimi ze comportement nikofanya, neze ndrongo nikofanya, wandru tsomba pvala bahi, ola latse kaseti ola mlevi. Hauka mi ufanya ndrongo za utsonga kabla mfanye ndrongo wandru watsehe. Ni dégager ze soucis. Hauka eka tsi ndza ni garde kabla ngam handicapé. Ngam garde handicapé wangu bahi ndo kana hamu na soucis na ndi tsazila. Ndjadjo wasulu pvanu. Ah, bumba, ndjadjo ka ngami pvanu pvaha. Naam. Ndjadjo ka ngami pvanu pvaha. Ndjadjo ka ngami hule, ndjadjo ka mtsonga mba marehemu. Ha? Sha zila pia ngamfanyo ili nidji réaliser, pvamwedja ne maraya, nidjitowe harumwa ze soucis nidzi dégager. Ha? Hauka le djimbo lamba ukana, eya zenyu hakadjala tsamba ndro mvumvuni. Ha? Halafu pvala mimi ngamfanya yalila ili nidji activité usoni mwa wanadamu. Pvao wanadamu ngwambo mi mlevi. Ngapvo ngamdjuwa mhadisi, wa mwanadamu elera nlo Mayotte. Ngami harumwa radio ngamfanyo hazi ngapvo mdru atsola waenda Komori. Ngazidja. Yado mdjini hatru, rantsi mapanga rabweni hawapara wamba uka Ziegler hafu. Wandru wainwa shemeza fidjo taraki Ziegler hafu, wamba wi. Harumwa ni gari, ali hanu mvinyo iho hata. Pvanu hata ngapvo mwanamme. Washimtsudjambu. Harumwa ze mbwana za hezi, inu riwanao ze mbio zinu za hezi ya ufudjari inu. Mdzima paro fanya vocal ya pvanu mina sana mboka, ekutsushela wakati kada mina we ukaunwa mvinyo. Ha, izo pia ni utsotunga maparape wambe, ngapvo wanentsi za tarehi mbi izo, ngapvo wamba wewe ngareshela we tarehi yao kauka mezi, ngapvo wamba, ani izo pia ina mlongo tsamba izo andza wapvaha. Sha izo pia yo ntsina ushindana nao, aka yo nde kulo nde ezi ya Mungu. Olewa? Sha mimi ndjaparo lewa. Olewa? Mi ulewa, ne swala, mi ulewa, uka alhamdulillah, mi ufwariye dunia, tsifwariya roho huru, wati, tsi shina mi, tsamba ukata, Moroni, tsika polisi. Eka uzisa hadisi yo ngodjwambilwa. Tsika udéranger magari pvo Gobadju, Moroni pvala. Tsende tsinikwa combinaison ya shijeshi, tsitriya na makoshi na kofia hangu yapvo tsikaziwa. Eshaula shahangu tsika ushila Mde ya Bambao, harumwa escadron ya Mde. Ngapvo, apvo e polisi, yani, ika ufanya ndrongo, ika ukaradjamba ke yo tsi haki, ukapvo, ika umredani malaba ndrongoo, ukarone hadisi yo wafanya, tso ire Mshangama. Wala, tso ayo muzi, kali maarufu muza ukapva, hani kwazi, tenue hali iyo. Ula tsu laba. Riono dara, mdjifumo, riono wa mtru ya tenue hali sha ula tsu laba. Ewa. Pvala nyinyi ni mwelewa nayi. Naam. Pvale karbo ngala réalité le jeshi la Komori. Eka tsi nda pvanu pvahala djala ndjiye shonga le tsudjuka uparo ha mtsu hudju. Naam. Sha Mwenyezi Mungu nadjaaliye he mtsu hudju ka. Enge mdru aone kapvadja djuka différent entre yahe Armée Nationale de Comores ne gouvernement Farantsa. Hauka handani, le jeshi la Komori, emana laka urengo wandru wala, liduwa hudumu halila, mabana dara, wo mdjufumo, mabana mshanga mabahasha, wo muzi wa mitsame ula le handicapé, ha, wo Ziegler, wo handicapé, ha, ngapvo wala pia ale Taufiki, wala pia kamana mbaba mdzima, mdzadze mdzima, naam, a komanda Taufiki ola, ha, ola misuru ke kapvatsi mbe Komori, ende wahanda udjonde mabunduki aéroport, na ola ale kamana mbaba mdzima, mdzadze mdzima, na waka jeshi. Ngamina na zuki wangu ulo hunu wa Shimde wa Bambao, wamba komanda Ben Ali. Ehe, ye apvaha inu, aho kaze dakika sazi waswili. Apvaha inu, Mwenyezi Mungu yahunyongowe mindru, wadjuha wahima, ze tabu izo pia, huparo tsaha ufanye ndzia ya usaidia yala ma handicapés wa Komori. Alhamdulillah Rabbil Alamina, tsizitsaha, ba hata mwesheleo tsiparo paro harumwa radio, pvanu wamba Radio Galère. Naam. Tsiparwa na zuki wangu wamba Huseini, wao nde ma responsable wahe radio. Wana invité tsende wakaoni babusa. Mana delira nadja pvanu naka ufanya eze ntsapvo zangu za mwando nadja pvanu Farantsa. Tsitsaha nisaidie wana mama handicapé. Mi ufanye jitihadi ndro niwasaidie. Mi ufanya ze relation. Sha ce que le problème, ngamina difficulté, uka riparo fanya contrat yahangu na Swalihi Mohamed Swalihi, lera ka ambassadeur, yaka directeur wa ORTC. Ritsaha rifanye dossier, hata rirenge ma handicapé wadje pvanu. Wadje wafanye ntsapvo pvanu, rione rifanye contrat tsena ne sirikali ya hunu, rione wandru wadjo shinda wa orienté, e udjo shika wa uzihiriha, ya zihirihe, e udjo ka uredjeziwa, redjeziwa sha pvake na contrat. Ridja riwairandisa ze contrat, ngapvo na mwananyasi tsena mbwa Mze Mwinyi, wo nde responsable wahe le bombo la télévision la Komori lambwa ORTC lo hunu. Wao pia wandja harumwa ye contrat yo mi tsiparo tsende tsisinyi ze convention izo. Sha rangu ndapvo ndjadjo pvanu ze dossier izo zasiha. Tsudjuwa ze dossier zitulwa mvumvuni, tsudjuwa zitulwa mona poubelle, sha tsambilwa nsinye ba ngazibalwa ziwa harumwa ze mairie za Farantsa, surtout za Marseille, wandru wa demandé ze aide izo, wasaidie ma handicapé. Et jusqu'à maintenant, ndjaona hata rien du tout, ndjaona réaction. Na pvo mimi tsiuziwa, mdjomba tsiuziwa, ba tsisinyi. Ngapvo nasinya. Ngamono. Ha? Ngapvo nasinya. No ndjaona hata mba réaction itsoka yo nsema. Tsudjuwe mapesa yende, voilà, ya ndroro djina. Djeli ko, apvo ndjashanga. Akanga mwesheleo, ba shiko amba ngariziyao. Mwesheleo ngapvo tsona mba Mbalia. Tsudjuwa kama mdjuwa, politicien mhuu Komori. Basi Mbalia, pvale ni mndru Ali Mbalia. Eni wandzo amie hula. Mndru tso rumie ma handicapé. Ewa. Ewa mwandzo nhambie. Mbalia paro enda Komori, enda fanya contrat hula ndeni sirikali ya Komori, ntsudjuwa ila sirikali ya ndro, ntsushinda ndro wala, ntsudjuwa ula taki, ntsudjuwa djuhari. Fanya contrat uka hadja pvondze hamia msaada, wandza dje saidie zira weza Komori. Hanikwa makatikati, hanikwa malalao, hanikwa na mashini zindji za uba kliniki. Habalia nde hula. Ezindru zila sirikali ya kabala, sirikali yakana imani. Wambe ezindru izo ngazilawao, mana izo zindru za ma handicapé, au kapvatsutolwa hata santimu. Ela dwani bure. Ezindru zila zende zitolwa, Mbalia bwe kliniki yahe. Basi eni handicapé nda pvale tsomba nde zamba mi tsina namba udje handicapé. Atsomba dalila question la madamu Ambari. Hauka Ambari osiku ma handicapé wakandza na présidence. Kairire tsizo. Zo, voilà. Akaskura djina nge udjo ndo ndja harumwa siasa, baba dule katsa harumwa daula ya haki. Ngasi harumwa historia yahe. Madame Ari, na nusele swala la mwiso, no ridjo djo ba mpango hata skura djina ba ngamdjo ke kardo ndzara mbe biographie yaho karina uroha ba. Karina uroha ba. Ngapvo suala la mwiso nadjo andza niluzise. Ye madama, pvwaka pvwafanywa ye shama sha hezi rewe. Ye shama shinu mkamshifanya ye masiwa yontsi pia ushoka shibaki Ngazidja bahi. Handani shika ndo wa Komori waka Ngazidja. Naam. Wa Ndzuwani waka Ngazidja. No wa Mwali waka Ngazidja. Waka pvale Mndzuwani mwindji. Wonge Ngazidja. Naam. Basi, wa Ngazidja waka Ngazi, wa Ndzuwani waka Ngazidja. Riwatru harumwa shama. Naam. Riwa intégré, waka ushamani, wakana ze carte za adhérent, wakana ze ndini pia, waka uvivre comme le vivant en ensemble. Naam, yaani zirewe, oui, ikao zikazi recensé wandru waka udjundra harumwa shisiwa sha Ngazidja. Yapvo, ike recensement général harumwa Ngazidja pia, huitsoka daula Moroni bahi. E problème yakaya, ndo kaya, Mngazidja hale, neka uzaye mwana. Wamlo kauza mwana handicapé, ukawona haya. Ah, d'accord. Ukawona haya. Eka utsomlo kana, eka leo, par exemple, utsomlo ka Shakira za mwana handicapé. Apvo Shakira kawona haya hata. Yenda bwana ze mwana. Yo renge mwana mtra mvumvu na mbalilia. Olewa. Kaurenge mwana mbalilia kama ndo mdru dahona tsidjokola za handicapé. Apvo sisi, rikana difficulté ushinda ridofuru wandru wala. Naam, naam. She, elera wenda hata wandisori wona rero liya ho midjini. Refanya ze ntsabuho, emipira, ze ndini, ngari participer harumwa le 6 juillet, ngari participer harumwa ze défilé. Pvala ndo pvahanu, wala wadzadze, no wababa wandisori na mshokano, owana hatru no lawo pvondze pva wadjulihanihe. Warudi wadjarao waona, Djohari ya djarini ka djumba. Djumba lilo hula kule, lambwa Dupam. Le djumba lilo rinikiwalo, Bakari, ngapvo tsola mbwa Bakari wa Shifumbuni, gendarme. Ko hafu, Mwenyezi Mungu namrehemu. Wame aka gouverneur. Wame ngoni mwa wandru waka udo dja weri, wefanya zazo mwa le djumba lilo, uka lilo djumba la ma handicapé. Basi lera waona ranikwa le djumba lila ralalo, ndjera ndiso rilegeza, era ndo pvanu wandru wandiso te ma handicapé mondani, wedja wera ngaria. Apvo se lera ndiso recensé, ma handicapé, walo harumwa she isiwa, nusu, pvahe riro mwandru wende Ndzuwani, wandiso recensé Ndzuwani, pvala riwairikana relation ndjema uka hata Ndzuwani, ngaridjo créer association tsena Ndzuwani, igérer Ndzuwani. Pva créer association Mwali, wa gérer Mwali, pvatsu rike hula, sisi le ridjo ka bureau général. Anda ndrongo djo ka utsaha, wadjo do dja weriona, ama nde OMS, ama nde PNUD, Neka dja ngwandzo one ma handicapés, ama de Croix-Rouge, ani, dwadi selila, rifanya zeni. Bwana Ziegler, ili sari waswili za dakika ikao rikazana, ridjo handza upvehe, ika ngawe na message, haswa tani ribaki harumwa ezi rewe, baada Mwenyezi Mungu hadjaanlia rishindi rihundru mndru yapvira harumwa ye endziya ye rewe, besha apvaha inu Mwenyezi Mungu hadjaanlia unyongo he mindru kutsi rewe. Ngami rewe ba mbalo beki, mkaba bo, ntsina udjo ntrawe zi rewe. Ewa. Mbalo beki. Naam, naam. Mbalo beki, ngami rewe. Sha, hahunu ridjo handza unike, eka nde sirikali yinu, eka nde wadjo ka hudja, wanike message, hoka utsidiwaze wala na nyiho, zirewe hama ndawe, nane eka ngawe na fikira udjo zitowa, ili ridjo timiza mpango. Mimi ya mwiso, harumwa ye fikira ndani ndo tsopvesha wa Komori marahaba, wastamilifu wandzani wakantsi wakadungo mpango unu. Ngapvo wadjo commenter nayi, ngapvo wadjo commenter ndro, ngapvo wadjo handze zo pia ndeheli, wanadamu wotsi sawa, zitsware zenyu hemu rendini. Sha mi zo nandzo nambe, ngawana kalima dzima pvo dungwa mba rika nde sirikali inu. Wala karitsina sirikali Komori. Zo nandzo nambe nguna djele ze sirikali zidjo ka hudja, kamkwa wendze. Inshallah. Ze sirikali zidjo ka hudja. Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi yatru ike harumwa amani, ike harumwa usalama, ike harumwa utulivu. Mwenyezi Mungu aridjaanlie haina mndru djo dja pvaha ngu rengwe sirikali ya Komori, yashinde yaisheleye, nda wanu waramba yao pvontsi. Yaisheleye wafumatso, yaisheleye mamaskini, ya mafukara, mayatima, yawaisheleye rangu, yafanye hama Djohar na Mradabi no wapvira. Yaisheleye ma handicapés wao. Za pvili tsena washo wa pvili. Nambiye wanama ukana rishukuru Mwenyezi Mungu. Ba pvanu ngapvo wazalwa wadjwandza watsorenge shahula wao wadjilise. Kwatsushinda. Ngapvo wadjwandza watsodjipve wa itrandani wadjilaze. Kwatsushinda. Wao pia tsi shida mi nao Komori. Maore tsena tsi shida mi nao ngapvo walo Mayotte yapvo ma handicapés, ra undzoni wangandjala wa Maore. Wadjwandza mndru atsorenge shahula adjilise rangu wawadjitsambizwa mshanani. Zinu ngozo kazitsi. Leo bo mwanadamu Islamu, waumba wadje halinu. Wone handicapé umtsehe. Ha? Ngudjo nda kedja, ipvanu pvanga pvo wadetse unomba untontovese, hata mze wangu Said Hassan azamba juzi. Amba pvangu dunga mwa ntontovese. Ngotsola pvanu pvaha unone Ziegler pvapvira bale handicapé, bale beki apvirao, kanda bala bara bala beki. Untseshe, na bala ntontovese udungo dingoni udjo kabeli, ndaba umtsesha Ziegler bala ngodjo kadja ya pvaha. Ya hurende handicapé. Narirentsi ze roho mbi. Narirentsi omo mwi. Narikena unanya wa ukweli. Pvanu pvanga sinu wadu wa coronavirus unu wandjia. Ha? Narifundishiye uka pvanu irewe, we mwanadamu sha haumbwa, hahalindwa djina. Bo mwana, ye kutsitsona hunu Farantsa. Naam. Hunu ma handicapés, wa hunu, mi ngami pvanu, sa inu mi na le djumba linu, lilangwa micha, micha, miche. Naam. Ha? Linu ntsulipva, santimu, haina mwezi ngamrudi tsilipvwa na mapesa tsena na pvo raha, na pvo hazi yangu à part. Ha, ngami na zazi zangu nifanyao personnel. Za shida ima. Sha haina mwezi wahafa ngamlindwa zihwi mengo shenda, ayi zihwi mengo minane na shenda tsilipvwa tsena. Ha? Naam. Na pvo ntsufanya hazi. Ezihwi mengo minane ezo, ezo zitsulipvwa ma fonctionnaires sita hawa nane Komori. Naam. Iyo pe, wanda le ramba kwatsi dini ndzima. Yani, ha ankili yo kambe se pvanu zirewe zinu zapviza, wala wanono, hula hatru yende mana Mwenyezi Mungu ya, ikawe ntsi ketsu Allah, basawa. Allah, enge, Jalilul Akbar. Hafikiri oka, zirewe na zihifadhiwa, ye zirewe na zangaliwa hili, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ze dua zahao ka. Daula, idjo kahudja. Naam. Na ifanye tous les moyens, pvanu tsi mpaka nde daula, hauka ile weye ka daula, pvanu nge mpaka daula, karidja djuhima hunu ridore ma madjilisi, rende reta zikombe ho midjini no fanya mavare no hamisihiri. Tsudjo ke daula afanya. Sha hata sisi maraiya bo Shakri, utsione handicapé ngawe ne dwero ho poshoni, hamba kutsumba. Ala tamba pandza kaiza djimbo, ambe zirewe za umbwa pia mfumatso nde yatrende. Ha? Ngibidi wesheleye, uka pvanu wewe. Ewe na ndo. La ndo hatru. Au la ndo hanyu. Dzelewa, au? Ya, ala tsi dzelewa. Ewa. La mapesa. Mapesa, voilà. Basi, non, non, tsi mapesa. La mapesa. Non, non, la djindwa djina. Ah, d'accord. Ah, la djindwa djina, pvo nga motro mtiti, bo Shakri, nga motro mtiti. Tsi ndilo hata. Basi mwambe ukana, enge wewe hutsoshinde udjoka pvanu namna napverwa pvanu, na bala ze beki zinu. Nde namna pvao wanyongo hawendao, eroho mbi yo ilawa, ritsudjuka sa, kapvadja djuka tata bwa harumwa entsi hatru. Waelewa? Enge omo mwi, ne nia mbi mlo nizo ritsuzira hata ze nia zahatru. Kaleo Shakri ola hambwa hama ndami, eba maskini, enge Mwenyezi Mungu atsudjaila maudu tsika hama ndaye tsidjuwe ngo hatsi ndo henda. Ha? Yapvo bahi Mwenyezi Mungu adjorera entsi djo ndela ushoni. Apvo nge ngarimiyao. Rwahadja, rwadjao, rwadjoka hudja, entsi yatru ike harumwa amani. Naam. Mwenyezi Mungu adjaaliye, ridweshelee zirewe. Naam. Ridweshelee watabihao. Ridweshelee wano, pvanu tsi mpaka nde zirewe bahi ngapvo walo mondani. Wadjondza mba ndru wale watsoho ihundra. Ha, mi tsidjondza pvapvo ndo pvanu amiche. Nishinde nihundre ndziya ntsopvesha mdzadze hangu au mwanama, mnasashe wapati yende yapvihe yale he hawandziro yesho harimwa entsi. Leo tsiono usikitifu wa bazari ya Volovolo. Tsisikitiro hata tsidjungu tsirenge matsozi. Ka leo tsiono enamna wadzadze hatru wakaulila Volovolo, neza hundru wadzadze hatru walo Dar es Salaam na Dubai. Walemana wende wavole wahulapva walo harumwa utabifu. Ni maesha madziro yanu, sha ngo hatru pvaka maesha mema, tsudjo karibaki. Ewa, marahaba ngalizo watukufu wahe Mwongozi FM, hauka ika tsidjwandza ndetsi Ziegler, wo imri yazo ya urongo harumwa micro. Eka tsidjwandza ni mrentsi ya rongo eka rina uziya umpango unu leo, na wazilera rakazizana sasa zizidi, na mipango mirwadji nedjo kandza idje. Wanama ikao ndo mdjoka urenga zirele, hufanya mipango mirwadji na ngamdjo hunisamihi, eka tsirenge zidakika zindji. Na umwambiyani wangalizo watukufu wahe Mwongozi FM, kana mtsisisa ze hazi ya udo partage Mwongozi FM, hoka Mwongozi FM ikantsi inu ya hanyu, ya haina ndrongo ikao nganyinizo zahusu. Samahani, zahusu politiki, ngamdjudjuwa mdje mwambe, haina ya parti, walo harumwa yezi, no watsi, yo eni mdjudjuwa dja onese ze fikiri zahahe, nano wanadamu ikao ngwaona zila hazi mbali na mbali, ikao mndru adjwandza yaonese savoir-faire yahe, yaani ujuzi wahe hazi yahahe, ngudjodjuwa uripare Mwongozi FM, ndiraone ze, izo ikao ye usana hafanya, nano djo handza tsena ye mapvayaziyo, wadoripara, weronesa, honesa wala wananya we Kongo wa Komori, uka pvanu Marseille hunu sawa na Komori, hoko wana kwatsu wambwa wauza bange bahi sha, ngapvo wana wa kironde shioni, undo wasomo, yenge hata mpaka nda yapvo wangalizo watukufu wahe Mwongozi FM, ngarudjo huonana harumwa mipango mirwadji na insha Allahu, no mwambiyani uka Mnyezi Mungu na mmihentsini, na mumi wanono, Mungu ya mpukasheni na uwade unu wambwao coronavirus. Mnyezi Mungu yadjaanliye utsi mmoneni, haini mahala ikao ndo mlio wangalizo watukufu wahe Mwongozi FM, ngarudjo mwambiyani uka na mlale ha unono, usiku wa sa tsena, insha Allah. Shukran.